Sīc fātur lacrimāns, classīque immittit habēnās, et tandem Eupoicī spūmārum adlābitur ōrīs. Obvertunt pelagō prōrās, tum dente tenācī ancora fundābat nāvis, et lītora curvae praetexunt puppēs. Iuvenum manus ēmicat ārdēns lītus in Hesperium, quaerit pars sēmina flammae, abstrūsa in vēnīs silicis, pars dēnsa ferārum tēcta rapit silvās, inventaque flūmina mōnstrat. At pius Aenēās arcēs, quibus altus Apollō praesidet, horrendaeque procul sēcrēta Sibyllae antrō immāne petit, magnamque immentem animumque Dēlius īnspīrat vātēs aperitque futūra. Iam subeunt Triviae lūcōs atque aurea tēcta. Daedalus, ut fāma est, fugiēns Mīnōïa harēna, prae petibus pinnīs ausus ēcrēdere caelō, īnsuētum per iter gelidās ēnāvitat Arctōs, Chalcidicāque levis tandem super adstitit arce. Redditus hīs prīmum terrīs, tibi Phoebē sacrāvit rēmigium ālārum posuitque immānia templa. In foribus laetum Androgeō tum pendēre poenās Cēcropidae iussī miserum septēnaque annīs corpora nātōrum stat ductīs ortibus urna. Contrā illāta marī respondet Gnōsia tellūs: Hīc crūdēlis amor taurī suppostaque fūrtō Pasiphaē, mixtumque genus prōlēsque bifōrmis Mīnōtaurus inest, Veneris monimenta nefandae. Hīc labor ille domus et inextricābilis error. Magnum rēgīnae sed enim miserātus amōrem Daedalus ipse dolōs tēctum ambāgēsque resolvit, caeca regēns fīlō vestīgia. Tū quoque magnam partem opere in tantō, sineret dolor, Īcar, abērēs. Quis cōnātus erat cāsūs effingere in aurō, quis patriae cecidēre manūs? Quīn prōtinus omnia perlegerent oculīs, nī iam praemissus Achātēs adforet atque ūna Phoebī Triviaeque sacerdōs Deīphobē Glaucī fātur quae tālia rēgī: Nōn hoc ista sibi tempus spectācula poscit, nunc rēge deum intāctō septem actāre iuvencōs praestiterit, totidem lēctās dē mōre fidentīs. Tālibus adfātum Aenēān, nec sacra morantur iussa virī, Teucrōs vocat alta in templa sacerdōs. Excisa ubi haec hae latus ingens rupis in antrum, quo lati ducunt aditus centum hostia, centum, unde ruunt totidem voces responsa Sibyllae. Ventum vero dat limen, cum virgo poscere fata tempus ait deus: Ecce deus! Cui talia fanti ante fores subito non votus, non color unus, non comptae mansere comae, sed pectus anhelum et rabies fera corda timent, maiorque videri nec mortale sonans adflata est numina, quando iam propiore dei. Cessas invota precesque otros, ait Aenea, cessas, neque enim ante dehiscant attonitae magnora domus. Et talia fata conticuit. Gelidus Teucris per dura cucurrit ossa tremor, funditque preces rex pectora ab imo. Phoebe, gravis Troiae semper miserate labores, Dardana, qui Paridis direxiti tela manusque corpus in Aeacidae, magnas obeuntia terras tot maria intravit duce penitusque repostas Masylum gentis praetentaque Syrtibus arva. Iam tandem Italiae fugientis prendimus horas, hac Troiana tenus fuerit fortuna secuta. Vos quoque Pergameae iam fas est Parca regenti, dique deaeque omnes, quibus obstitit Ilio et ingens gloria Dardaniae, tuque, o sanctissima, vates praescia venturi, ta non indebita posco regna meis fatis Latio considere Teucros errantesque deos agitataque numina Troiae. Tum Phoebu et Triviae solido de marmore templum instituam, festosque dies de nomine Phoebi. Te quoque magna manent regnis penetralia nostris. Hic ego namque tuas sortes arcanaque fata dicta meae genti ponam, lictosque sacrabo alma viros, foliis tantum ne carmina manda, ne turbata volent rapidis ludibria ventis ipsa canas oro. Finem deditur loquendi. At Phoebi nondum patiens immanis in antro bacchatur vates, magnum si pectore possit excussisse deum, tanto magis ille fatigat os rabidum, fera corda domans, fingitque premendo. Hostia iamque domus patuere ingentia centum sponte sua, vatesque ferunt responsa per auras. O tandem magnis Pelagidi functe periclis, sed terrae graviora manent. In rena Lavini Dardanidae venient, mitte hanc te pectore curam, sed non et venisse volent. Bella horrida bella, et Hybrem multo spumantem sanguine cerno. Non Simois tibi nec Xanthus nec Taurica castra defuerint. Alius Latio iam partus Achillis, natus et ipse dea, nec Teucris addita Iuno usque aberit, cum tu supplex in rebus egenis. Quas gentis, Itala, aut quas non uraberis urbes? Causa mali tanti coniunx iter hospita Teucris externique iterum thalami. Tu ne cede malis, sed contra audentior ito, quam tua te fortuna sinet. Via prima salutis, quod minime ereris, Graia pandetur ab urbe. Talibus exadito dictis Cumaea Sibylla horrendas canit ambages antroque remugit, obscuris vera involvens. Ea frena furenti concutit et stimulo sub pectore vertit Apollo. Ut primum cessit furor et rabida ora quierunt, incipit Aeneas Heros: Non ulla laborum, o virgo, nova mi facies inopina surgit. Omnia praecepio atque animo meco ante peregi. Unum oro, quando hic inferni ianua regis dicitur et tenebrosa palus Acheronte refuso irat conspectum cari genitoris et ora contingat. Doceas iter et sacra ostia pandas. Illo ego per flammas et mille sequentia tela eripuis umeris medioque ex hoste recepi. Ille meum comitatus iter maria omnia mecum atque omnis pelagique minas caelique ferebat invalidus, viris ultra sortemque senectae. Quin ut te supplex peteret tua limina direm, Ido orans mandata dabat, gnatique patrisque alma precor miserere. Potest namque omnia, nec te nequiquam lucis Hecate praefecit Avernis. Si potuit manis arcessere coniugis Orpheus, Thrēiciā fretus cithara fidibusque canoris, si fratrem Pollux alterna morte redimit itque reditque viam totiens, quid Thesea magnum, quid memor Alciden, et mi genus ab Iove summo.